Moi roztomili, posłuchajcie coś o kwuczce. Kwuczka to jest kura, co zaczyna kwuczeć. Potem siedzi na wajcach, a ma małe kurzątka. To tak dla tych, co nie wiedzą, co to jest kwuczka. W Polsce się na nim mówi kwoka, na Górnym Śląsku kwuka. No ale każdy, kto chowie przy chałupie kury, ten wie, że przyjdzie takowy czas, że jedna kura zacznie kwuczeć. Jako to idzie poznać? A co się z nią w ten czas robi? To już ta kura dycki drepsi, ale drepsi inakszy, bo drepsi tako roztoperczono, a już nie dgocze jako insze kury, eny furda tak choćby dudrała pod nosem. Przy tym u furt siedzi na wajcach, co ich zniosła, a i na tych cudzych, a nielza i ściepać z gniazda, tuż insze kury muszą nieść kansi indzi, bo ta kwuczka siedzi uwzięcie, a nie chce zleść. Gdzie progaździno ją może ściepać z gniazda, ale wiele razy było tak, że ją nasadziła, bo przeca chciała mieć kurczoczki, a z tych kurczoczków zaś młode kurki na wajca. Tuż kozała gazdowi, co by naryktował jakąś skrzynkę z drzewa, co by doł do postrzodka kapkę słomy, a oto ze 20 wajec. Z tą skrzynkę siedycki dowało bai do wasz kuchnię, lebo do takownego placu kany było cicho, a żaden tam nie drepsił, bo kwuczka musiała mieć pokój. No a ty wajca musiały być poskokane przez kochuta, bo inaczej kwuczka by nie wysiedziała nic. Kdo kokota nie miał, ten musiał iść za wajcami tam, kany kokot siodło kury. A musiał iść najlepszy pieszo, bo tych wajec się nie śmiało otrzepać, bo inaczej by z nich nic nie było. Jak już wajca były w gnieździe, to gaździno chyciła kwuczkę, a ją na nich nasadziła. Wiele razy jeszcze było tak, że kwuczka nie chciała siednąć na cudzych wajcach, to już najlepsze było, kiedy te wajca były jej. Kole tej skrzynki siadało kwuczce do jednej szolki wody, a do drugiej szolki obilo, co by nie musiała daleko drepsić za żraniem. Kwuczka przeca nie poradziła furt siedzieć na wajcach, gory jak był hyc, to już musiała od czasu do czasu zleść z tego gniazda, a pożrać. Wiele razy jeszcze było tak, że jak gaździno miała godnie kur, to wraziła kwuczce wajca od kaczycy, a ona ich też wysiedziała, a młode kaczyce miała jako swoje dziecia. Kwuczka siedzi na wajcach kole 3 tydni. Nie śmi się do nich żgać, ani za moc kuni drepsić. Eny gaździno oto roz 2 razy za dzień i tam do szolek nasuje obilo, a naleje wody, a więcej nic. Kieby się ludzie na kwuczkę furt chodzili dziwać, to by się mogła pogniwać, zlazłaby z gniazda, a w ten czas gaździno by była fez nasrano. Kwuczka by była nasrano na isto też. Ale ona ze swoich wajuszek wachowała, jak ktoś by chciał się podziwać, jeśli już z wajec wylazują kurzęta, to dziubała wiela miała siły, a i gaździną. Bo kwuczka je przeciwno, a fest się boi o swoich dziecia. Jako każda matka. Jak siedziała na gnieździe, co ono było kańsik we chliwie, a poradził ku niej psić kochut, to wiele razy było tak, że ten kochut siadł na wajcach, a ona se szła pożrać, napić się, a wykoltać się kańsik w piosku. Bo wiecie sami, wiele zasiedzieć na wajcach, gdyż każdemu by się to zmierzło. Ale w orce na nich siedzieć, bo oto za 3 tydnie wajca pukają, a wylazą z nich kurzątka albo kaczyce. W ten czas za porę dni kwuczka już drepsi ze swoimi dzieciami po placu, a ja jeszcze bardziej przeciwno. Gaździnki po dziedzinach dycki se nasadziły kwuczkę, a i 2 razy do roka, co by mieć zaś młode kurki, a i kochutki. Kwuczka jak drepsiła z kurczokami, była najważniejsza na całym placu. A dycki za nią drepsił kochut, jak chyrny foter. Eny wiecie, wiele razy było tak, że to nie były jego dziecka, bo gaździno przyniosła wajca od tej zbianki, co też miała kokota. Ale on o tym nie wiedział, bo kieby się dozwiedział, to by na ozać z gaździną podziubał po życiu.